berapa itu April? Oh, nomor 70 ya. Ya itu. Ya. Itu aja ya. Mau dilatih nomor 69, nomor 70. Karena udah mau mulai katanya. Enggak, yang nomor 58. 581 yang pertama. 1 dan 3. Satu ayat aja. Enggak 1 dan 3. Hah? Intronya. Terserah di rumah. Pokoknya nanti kami tahu itu. Satu ayat ya. Shalom, selamat hari Minggu Madihita salutna. Kami dohot sude perhaladon ya KWP Kebayoran Baru pasahaton tabe parhorason tu hamu salutna. Sude ruas ni KWP Kebayoran Baru dohot ruas nama dohoti permingguan di Bagas Joron suaksongoni
Namat dohoti permingguan marhite live streaming di bagas tabe. Tapuk kama permingguota 5 minggu dung tahun nai baru dohot topik pasangap ma debata martangiang nahohom ma hita jumulo. Amen. Tapuji Tuhata marede hita sia buku ede nomor 520 sada ayat sada dohot ayat tolu. Sangat di Jehovah nasun timbuli bagani holong nadang tarasami di lehon anak nasa sadai manabus kita joma pardosai puji debata ale Malaysia las roham somba debata dapoton Jehovah nasun timbuli marhite anak na Tuhan Yesus. Jong mahamu. Bagasi tutup paman mi debata tung suhatan holong ni roham tujol mapardosa asido roham di ukap hodalan laku banuam puji debata ale Malaysia las roham somba debata dapoton Jehovah nasun timbuli marhite anak na Tuhan Yesus. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Sai mangaranapi do mataku do pa akadolok, siad dia do ulaning ropa ngurupiot tu au, sian Jehovah sito palangit dohot tano sabbing, ropa ngurupion iang go tu au. Dang tagamon loasonna tarsulat di patmu, dang tagamon nok mata si jagaho, sai dijagahon Jehovah doho sian nasa permaraan, sai jagaon na do toddim, sai jagaon ni Jehovah doho ruar doho laho bongot, olat nion ro di saleleng-leleng na. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, di baik kodo anak haholongon ni roham tutoru ni patik,
asa dipalua akan naginonggom ni patik, urupi hami asa dohot dapot haluauni, jala asa miak kami di bagasan harajaumu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Tapuji matuata maredde hita sia buku edde nomor 752 ayat 2. Tuhan patulus masa kami Warbadi aima pikiraki Paparogoya tinobus me mangaradoti nanidokmi. Tangihok kamu ma patik ni debata, imasian patik parjolo sahat tu patik paupaton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi gana ommu, jala dang jadi sumanomu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang si oloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhum do sugot akan na marsineang di goarna. Patik pa opaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onom ari maula hamu nasa si ulammu asa anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutan ni hal pe na mangabati hutam ay dina onom ari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni di bahen ido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahom patikna. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tapuji tu hatta maredde hita siap buku edde nomor 70 ayat 4 dohot 5. Sai unang jujur dosai binandita nasalpui urasi hami sasude asiro hamdi hamibe urasi hami sasude asiro hamdi hamibe. Jongjong mahamu urupi hami mangoloy patikmu jala pargogoy lamanundal hondo sai nang nasajat ni rohaki lamanundal hondo sai nang nasajat ni rohaki. tatopoti madosatta tujolo ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan sitopan nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami akan nahuula hami marhite sian pangalau sion nami di patikmu.
Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami naroai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai na tersol-sol bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardingkan basa jala parasi roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matot di parbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan nasora sudah. Na pinar bagam di akan porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamu ma baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Para siroha jala pardingkan basa do Jahoba. Labbat terimas jala para siroha godang. Dang dibahet tu hita hobbar tu akka dosatta. Jala dang dibalossot tu hita hobbar tu akka hajahatotta. Songon asini ama-ama mida akka anakna. Asini roh ari Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Udul mahamu. Tapuji Tuhata maredehita siap buku ede nomor 310 ayat sada dohot 2. Hatani debata turbu epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Efesus sada mamukasian ayat tolu sahat ro di ayat 14 tajahama marsorik-soring. Sonom mahatani debata pinuji ma debata amani Tuhata Yesus Kristus naung upasu-pasuhot tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilih dohita di bagasan ibana, adora so ojak dope tanoon. Asabadia hita jala sohasurahan di adopan nai, di bagasan holong ni roha. Ditodohiat dohita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus asatu ibana, mangihutton halomoan ni rohana. Asa terpuji asini rohana namar muliai, nani asihonna tuhita di bagasan na hinaholongan nai. Di bagasan ibana dapat hita haluau ni, di bahen ni mudar nai, ima hasesan ni akka pangalausion,
manghiton asini rohana na terlobii. Naung buas niu sehon nai tuhita mardongan hapistaran dohot habisuhon godang. Ai di pabotohon iba na do tuhita tahini rohana na bunihian mangihuton haholomon na naung pinahot nai di bagasad dirina. Laho pasautotsa dihagogok ni tekina mandok pasadahod di bagasan Kristusi sasudena na di banua gijang dohot na di atas tanoon. Ai di bagasat ibana do dapotan partalian hita akan naung tinodo nahian marguru tutahini na patuluson sasude mangihuton paddok ni rohana. Asa terpuji hasangapon na marhite-hite hita Akan naung makiripian di Kristusi. Di bagasan ibana dohot hamu ubege hata hasitongan nai ima barita na uli na taringot tu haluaon muna jala di bagasat ibana gabe porsea hamu laos di sahapod do tu hamu tod di parbadia na pinarbaga-bagay. Ibana do patujolo ni arta siteanota bahen haluaon ni mahinokop nai asa terpuji hasangapon nai. Ido sahat na martua do akana tumangion hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Tapuji tu hata maredde hita sian buku edde nomor 60 ayat sada dohot ayat tolu. Yesus sai urupi hami do di tanbaruon paimbaru gogo nami mangihutan hodakto nasa mamusi aposea sasudi. Jongjong mahamu. Para sini rohau mandiau sandok talon lampahot mahasesaat ni dosaku di awon sarodo Yesus ki lupa sayon dosaki. Tahatidakom mahaporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangi dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tinubuon ni si Maria, nagabe-gabia siya tod di parbadia, adora sohabubuan. Ido tuhata na tumon na bernit di pangumuman ni Silatus na mati tarpajalo ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru dung ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni Jepata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsia di tondi parbadia jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni alak Kristen akan na badia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amen. Udul mahamu. Tapi gema titing di huriata. Tikting di Huriata Minggu tanggal 2 Januari 2022. Naparjolo. Sadarion 5 minggu duk tahun nai baru dohot topik pasangan madebata.
napa dua hon, dana nasorang. Nah di hari Selasa tanggal 20 Desember 2020 sada di basa-basa hotuata do sahala dana bawa tu keluarga ni amata hotasi DP Nababan Inata Evelyn Maria Romatua Hutapea alamat Jalan EE nomor 40 Menteng Dalam Pancoran Sian Sektor Marsada. Saya dipasu-pasu tu hatta mada danaki rap doho naturasna. Nabatuluhon padidian nabadia. Sadarion Minggu tanggal 2 Januari 2022 patu pauni huriat tado padidion nabadia di Permingguan Bahasa Indonesia pukul 10 WIB tuyana kota ima Dominik Liora Clarissa Boru Pangaribuan anak niamata Septian Ferdinand Pangaribuan Inata Sarah Mentari Hasiholan Boru Siahan Sian Sektor Budung Papaton bona tahun huria. Hari Minggu tanggal 10 Januari 2022 nanengro di Patupa Huriat tado bona tahun huria. Kebaktian di Patupa di Permingguan Basa Bata pukul 8 WIB. Pinangido tu sude ruas perhalado dewan-dewan dohot seksi-seksi asama dohoti ulauni. Palimahon pasahat pilihan tujolo. Hobar tu surat nomor 570 garis miring D Walu Romawi minus DKI garis miring 12 Romawi 2020 sada taringo tu pasahat pilihan khusus tu masyarakat na terdampak erupsi Gunung Semeru gempa bumi di NTT Sulawesi Selatan dohot banjir di Tapanuli Selatan mardo mutusi pasahat pilihan tujolo do hita lau tu pakta tu tanggap bencana Manang Tabe Paonopon selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot ulang tahun Perbagason Perhalado doa ruas ni hak huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot selamat ulang tahun Ari Perbagason tu sude ruas ni huria na tubu manang namar bagas di tanggal 2 sahatu tanggal 8 Januari 2022 setu hatta mana masuk-masuk molo tung adong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabuama tu ganup situa sektor na manang tu sekretaris. Nah terakhir, aka tikting na so ni jahawon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni masa ni tikting di huriata di bagasan minggutta sadarion, taingok bima manengang yakoni tujolo ni tuhata. Tapuji tuhata maredde mahita sian buku edde nomor 14 mamuka sian ayat sada saat udukna laos pasahaton pilihan sada A, sada B, dohok pilihan paduahon. Puji hamu Jehovah tutup pardenggan basa para sesirasa
martangiang mahita. Damini debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal dohot selamat tahun baru madihita saluhutna. Di parsaurata sadarion di pakulingi debatado hita arhite hatana nama rujahan sian pesalmen 147 ayat 12 satu di ayat 20 songonoma hatana. Puji ma Jehovah ali Yerusalem, puji ma debata ali Sion. Ai ibana patubu aka rasang di pergubanganmu. Ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitong kami. Ibana mabahen marhademahon parbalohanmu di pamahap dohot eme namar miak. Ibana manongos baga-bagana tutanong masay doras merlujung hatanai. Ibana na mangalehon abulas songon ibuluni biru-biru disaburu hudo nabor songon sirabun. Ibana maninggakon abulasna martanggo-tanggo. Tungisi mamanahan jongjong maradopon ngalina. Ibana manongos hatana gawe malala akai. Di paborhat anginna mabaor ma akaaik. Ibana mamaritahon hatana tu si Jakob. Akapatikna dohot uhumna tu Israel. Dangdung dibahas songoni yanggo tu manangise bangso perbigu. Caradang diboto nasida aka uhumna. Haleluya. Ima sahatna. Marhite turpukta sadarion adong do gokkon do juju tuak kana porsea asa memuji jala pasangapon debata di bagasan nguluna. Laos takasto di paater di si ahado nagabe dasor. Ubain ikon pasangapon jala pujio debata di bagasan ngulun. Jadi itu bukan hanya sekedar undangan belaka tanpa ada dasar yang cukup kuat. Dan dasar yang cukup kuat itu adalah berdasarkan pengalaman-pengalaman yang begitu indah yang sudah mereka jalani atas hari-hari kehidupan mereka. Yang dulunya mereka hidup dalam penderitaan, dalam kesulitan akibat mereka menjadi bangsa jajahan, bahkan bangsa yang terbuang sampai dengan 70 hari di Babilonia. Namun oleh karena Allah peduli maradopon bangsonai dipatupado haluaon cara dipasu-pasu nasida salpu manapait Roma natongki odo prinsip nanang suan di bagasan rohani bangsoi jalalaos ido nang jojo tu hita. Mulu tahun 2 tahun nasalpu pahit dong ulut tahinorhon ni pandemi COVID-19. Alai rojo ni debata madok. Adong do natonggi naong kuparade si persauli hono muna di obas nanaing roh. Akan ada peluang dan kesempatan yang begitu indah untuk menikmati karya-karya Tuhan. Oleh karena Dia adalah Tuhan yang setia, Tuhan yang penuh hikmat di dalam melihat segala kebutuhan-kebutuhan
hidup ciptaannya. Alhamdulillah karongan boido maul rohani deba jolma memahami nasongoni. Ay molo masa ngulu napait jelasal pun napaiti ada perubahan minimal ada 3 respon, ada 3 tanggapan tentang suasana peralihan dari yang pahit kepada yang manis. Yang pertama adalah orang-orang yang tidak mampu bangkit untuk melupakan masa-masa yang pahit itu. Saya tong manggopang di bagasan rohana dohot pikiran na hapaya toning. Akhirnya dia sulit untuk bangkit. Tidak mampu dia untuk move on. Karena dia selalu dibayang-bayangi. Kapan akan terjadi lagi kondisi seperti itu menerpa kehidupanku? Akhirnya hidupnya tidak bisa bertumbuh, tidak bisa berkembang ke arah yang lebih baik. Bahkan mungkin pada akhirnya dia harus meninggalkan dunia ini dalam kondisi yang memprihatinkan. Tanggapan yang kedua ialah ada orang yang menanggapi perubahan itu adalah perubahan yang terjadi dengan sendirinya. Ay molo malua penasida sian habuang Babel ba naong itu tikina. Jadi mereka tidak punya pemikiran ada di belakang layar sebenarnya bekerja. Ada tangan yang sungguh kuat yang peduli dan berbuat demi untuk pembebasan mereka. Alayalah song nahok nakin ada pemikiran itu adalah hal yang biasa silih berganti. Ada naik turun. Song perdalan ni sorhani padati si patatu gijang si patatu guru. Alay na patuluhon hamuna karongan. Ima halak na takas manada adongdo debata na mangula di perubahan ni ngulunay. Adong de debata na mangulu na peduli lao paradehon perubahan ke arah yang lebih baik. Alani ikon pasangapo do debata jala pujion debata na patupahoni. Hamuna na hinaholongan ido na naing tabereng moloro undangan jauh-jauh sian para pesalamenon ala dihaposi ibana do pengalaman ni bangsoi adalah satu pengalaman di dalam campur tangan Tuhan. Lausido nagabe penyemangat di kita di perdelan ningguluta. Molo song nakin adong napait natabulusi jala berubah tu natonggi ikon berengot tado sasitong na taksia diritai bukan bergulir dengan otomatis tetapi karena ada tangan Tuhan yang perkasa. Tangan Tuhan yang penuh berkat dan anugerah. Karena seperti beberapa khotbah di minggu-minggu baik dari Advent sampai Natal yang menyatakan Immanuel Allah beserta kita. Molo debata dong atta isi bealota. Rohana mabiari boy doi gabitalu ala di leon debata pos ni roha. Allah beserta kita. Allah hadir untuk berbuat dan untuk memberi kesempatan yang sungguh baik bagi orang-orang yang Dia kasihi. Tabereng ma adong piga-piga hal nabui putih hatta sasitonga bahkan morado turpuhon diaka
pabainan di dewata nabui sitio putta yang bisa menjadi pegangan kehidupan kita untuk melangkah meraih masa depan yang lebih baik lagi. Perjolo di dok si ima debatado na mga leon hasonangan di huta nang di balian. Kalau dikatakan Allah di dok di ayat 10 tului ibana patogu akarasang ni pergubanganmu. Kalau dalam bahasa Indonesia Allah yang meneguhkan pintu gerbangmu. Kalau zaman dulu huta, manang kota itu harus selalu ditembok dengan batu-batu yang besar. Lalu ada pintu gerbang untuk jalan keluar masuk. Dan pintu gerbang ini adalah menjadi sesuatu yang sangat vital. Karena apa? Karena kalau pintu gerbang itu mudah dirusak oleh tangan-tangan jahil atau oleh musuh, maka penduduk kota akan mudah ditaklukkan. Jadi mulidok ibana do nama bait tugu rasang ni pergubanganmu, artinya Allah melindungi supaya orang-orang yang berniat jahat tidak mudah memasuki kota Yerusalem perhutaan Nasida. Jalalos didok isimuse ibadah mabahan marhademahon perbolahanmu. Lapatan dah menakrongan di bataro mabahan merohadame aka tetangga. Jadi dakholan di huta Yerusalem bukan hanya di dalam daerahnya mereka menikmati shalom hadamehoni, tetapi mereka juga bisa berdamai dengan tetangga. Karena apa? Karena kalau hanya di rumah angko hola dijabut taruh hita marhasonangan, hape hola karuar hita sajabu tur adok parmaran, tongdo susah. Angai mulu sonan dijabu, lau hita tu balian mangula akau lau tei, tong adong hademahon disi, bulus ma hita mula-ulaon, tapatupa ma saluhut nei. Di bagasan las niroha. Jadi tidak ada keraguan entah di rumah pun kita, entah di kota pun kita, entah di ladang, entah di luar. Allah hadir untuk menyatakan kuasa keselamatan. Dan itu yang menjadi sesuatu yang sangat-sangat berguna bagi kita. Kalau diprediksi saudara-saudara, pandemi COVID-19 masih akan berlanjut. Bahkan bisa-bisa terjadi lagi mutasi untuk melahirkan varian-varian baru. Kita melihat mulai dari varian Alpha, Beta, Delta, sekarang Omicron. Gak tahu entah, mungkin nanti Omega lagi. Tapi saudara-saudara, firman Tuhan pada pagi ini mengatakan, Allah akan berbuat untuk menjaga. Ramutan ni debatado. Bahkan sopat dok ni aka namalo. Bahkan ada pimpinan di daerah do negara madok. Kalaupun COVID itu tidak hilang dari negara kita ini, tetapi kita bisa berdamai dengan COVID. Berdamai dengan COVID. Artinya COVID itu tetap ada, tetapi tidak mengganggu semangat kehidupan kita. Kita tetap bisa beraktivitas, berkarya, bergaul. Karena apa? Karena ada tangan Tuhan yang perkasa, yang melindungi kita. Sehingga kalau virus itu datang, maka tangan itu akan membentengi sehingga virus tidak bisa masuk. Napaduahon
Didok ibaga satur pohon. Ibana mamasu-masu aka anakmu di persitongan mi. Apa artinya ini? Kalau dibicarakan soal anak itu adalah soal generasi baru. Artinya Allah menjamin ada generasi baru yang akan berkesinambungan dari waktu ke waktu. Sehingga dengan kata lain, bangsa itu tidak akan pernah punah. Jadi semuanya itu neng dohon atau tidak. Aka generasi nau poso ikon rodoi muse siap pulita akan atumuon. Sehingga berkelanjutan. Apalagi mulu dihita mata ate. Mulu adonggo generasi penerus daduk solas rohata holas sorang danak saat pagudang-gudang bui marhasotan tumu sepapu ulu halak madok asorang beroh kolau ngadu bahopu be ngadok bangkati warhun kan. Jadi ada semangat kehidupan karena Tuhan beri jaminan untuk generasi-generasi yang baru. Dan generasi-generasi yang baru inilah akan melanjutkan kehidupan ni margatta bangsota asagabe bangso nahot hita asagabe marga nahot hita di tonga-tonga ni portibion. Napatuluhon nang berengot tadi si Allah mengontrol elemen-elemen dunia ini. Mulu dihatai di si aka abolas aka nangali lapatanna dikontrol debatado iklim cuaca asa iklim dan cuaca itu mendukung rencana Tuhan memberikan kesejahteraan kepada bangsanya. Ai tabering mah munak kadongan. Ketika terjadi cuaca yang ekstrim, panas yang ekstrim, berbahaya. Tapi kalau Tuhan mengontrol itu, maka bahaya akan bisa terhindar. Angin juga akan dikontrol sehingga tidak akan muncul taufan atau apa yang dikatakan badai La Nina dan sebagainya. Sehingga para nelayan pelaut bisa melakoni pekerjaannya di laut. Dan kita bisa juga menikmati udara yang segar, yang adem di dalam melakukan tugas tanggung jawab kita. Semuanya itu adalah dalam rangka untuk memperlihatkan kasih setia Allah kepada kita. Kasih setia Allah yang sungguh harus kita aminkan, itu adalah kebenaran. Kalau istilah sekarang itu sudah pakem, nggak bisa dicabut lagi. Alai napar pudima, iko berengot tado, Allah memberi privilege, hak istimewa kepada orang-orang yang percaya kepadanya. Kalau yang tadi itu untuk umum. Naporsia dalam arti di luar haporsiauta itu bisa menemani. Tetapi kalau yang satu ini hanya untuk menjadi bagian orang-orang yang percaya. Lihatlah pada ayat yang 19 dan 20. Ibana mamaritaun harana tu si Jakob akapatik nadot uhumna tu Israel dang dung di bahen songoni yanggo tumarangise bangso perbigu. Ya, tangdung berarti hak istimewa atau neng dohon radu hita tu takas do arong di pada de debata nagabe pangipolatta songon bangsona hita mulai hatai di si patik dohot uhumna hukum Taurat dan ketetapannya dalam pemahaman melalui patik
dan peraturan-peraturan itu akan dibina umatnya itu menjadi umat yang berhikmat dan berakal budi untuk bisa menjalankan tanggung jawab sebagai penerima hak istimewa. Jadi bukan hanya sekedar untuk mendapat hak istimewa, tetapi dimampukan untuk merawat itu, menjaga itu, supaya benar-benar membawa manfaat kepada dirinya. Karena itu, kalau ada hukum, ada peraturan, tuntutan adalah tanggung jawab, taat dan setia. Kesetiaan nihalak na porsea di pardalanan ningguluna itu adalah menjadi proses pertumbuhan imannya di dalam mengarungi lautan kehidupan di mana ada suka dan duka yang akan dia hadapi. Tahun 2022 adalah tahun Hasadaun Niroha, kesehatan di HKBP. HKBP sebagai tubuh Kristus adalah juga sebagai gereja yang sudah menerima hak privilege tadi. Dohot dohamu, dohot duau, ai hita do HKBP. Alai, taingot ma, adongko tanggung jawab. Tanggung jawab untuk pasangapon mamuji debata marhite-hite hasatiaota mangulahon aka nadengkan. Karena kalau Tuhan masih menyambung nafas kehidupan, itu bukan hanya sekedar menyambung, tetapi agar nafas kehidupan yang kita miliki itu membuahkan hal-hal yang baik, yang menjadi sukacita bagi keluarga, bagi bangsa, bagi negara, bagi dunia ini. Dan kalau nanti sesudah khotbah ini kita akan menyerahkan persembahan kita untuk saudara-saudara kita yang mengalami musibah akibat bencana alam yang selalu silih berganti. Ada banjir bandang, ada banjir besar, tanah longsor, ada erupsi gunung, ada gempa bumi dan lain sebagainya yang membuat banyak orang yang menderita. Maka orang-orang percaya termasuk HKBP yang menjadi pemilik hak istimewa itu tertantang dan terpanggil untuk ambil bagian peduli kepada mereka. Karena itu mari persiapkan persembahanmu yang terbaik. Kalau mungkin pada minggu yang lalu belum ada warta untuk persembahan ini, maka firman Tuhan pagi ini mau mengatakan unang ma peleam munaso mali pasahate. Lagi kuilala arong ko be sini dopeti narara minimal. Karena dengan demikian sentuhan kita akan membawa perasaan kepada saudara-saudara kita, masih ada orang yang peduli terhadap diri saya. Aku bukan orang yang tersingkirkan, tetapi ada yang masih menerima saya sebagai sahabat. Atong las marohata. Dapat sangat madebata nang marhiti peliate. Asa las rohata. Lama dalani tahun 2022. Di hasadaw ni rohata mangului debata. Amin. Pertanyaan maita. Mau lihat male Tuhan di paposodo rohanami. Asa muluhubul sami akan apait jelatari perhari tu akan atonggi
unang trauma kami di napaiti. Ala ibu idui tadi konon nami bahkan meluhui ngotami lau menungguli habel gaummu dohot wasom nabui patupahun perubahan di ngulu di kami. Jala ido mangojar kami lau hehe laho madopang akau lau ni nagabidala di pasu-pasum di kami. Jala perroha mauliati kami. Kupasangap kami ho marhiti-hiti ngulu akan adengkan patupahon akan uli di persauran nami, ditongani keluarga, ditongani huria, ditongani bangsa dohot negara. Tuhan sudima akan nahinirim ni huriamon pasahat kami tu ho duamu tu ngulu ni aka keluarga per keluarga di aka pengembangan ni ulawan pertumbuhan ni aka darak sungoni nang do masa depan ni aka nau poso marhite studi nang dohot ulawan bahkan di pita pangidoan asa adong sirokap ni toddi tuakka nau patut nian marhasukotan paradi mai Tuhan di bagasan holongmu. Langsung onido akan amar sahid horo padauni bulun. Tuk do asini roham lau mabubut nasa sahid sian pamatang nasida sikatonmu dohot hahisaro dohot hahipason. Marhiti-hiti pasu-pasu dia ka pangubation najinalo nasida. Semangati nasida paimahon hahipason nasian hoi. Langsung inang keluarga pena merawat. Leo dukungan asal tong semangat nasida mabain pendampingan jalan mangulawan akan adumenggan tu keluarga na di bagasan perawatan nasida. Langsung ini doa Tuhan tuk takasdo pasahaton nami nguluni bangso namion di dahulu ragam niakana uparukil ho kami ala niaka bencana alam di tonga-tonga ni negara namion di piga wilayah na memakan korban jiwa dan juga korban harta bahkan perasaan ala ni Tuhan tung manguda maho di bagasan asine roham saya homa na mangalehon apul-apul tu nasida marhiti-hiti todim menyemangati nasida arongdo kesempatan dope di jolo ni nguluna di paradeho lau madai ngulu na sumonang na marsaulihon akaragam ni pasu-pasu lau songonia li Tuhan diaka petugas baik dari pemerintahan maupun dari lembaga-lembaga sosial, aka sukarelawan, na makubasi penanganan korban-korban bencana ini. Leon pangaramotiomu, leon panuturiomu, asa diulahon nasidai takas gabi pasu-pasu tutonga-tonga ni masyarakat nami. Tang bernalu jahami Tuhan mangilikun asini roham di penanganan ni pandemi COVID-19. Lastorohan nami dari hari ke hari semakin menurun orang-orang yang terpapar. Orang yang sembuh semakin bertambah banyak. Orang yang meninggal semakin sedikit. Itu pertanda kasih-Mu nyata untuk bangsa kami ini. Dan itulah doa kami Tuhan. Sungguh di dalam kasih-Mu Engkau akan bisa menghilangkan virus itu dari tengah-tengah dunia ini. Dan ketika para ahli di bidang farmasi berusaha untuk menambah lagi vaksin-vaksin baru termasuk bangsa kami, vaksin Merah Putih dan vaksin Nusantara, berkati agar itu segera dapat terwujud untuk memberi jawaban atas kebutuhan, karena dari fakta sungguh masih banyak vaksin-vaksin yang dibutuhkan baik untuk negara kami
maupun untuk negara-negara yang lain. Karena itu kami percayakan Tuhan prosesnya itu di dalam tangan penguasaan-Mu. Terjadilah apa yang Tuhan kehendaki bagi bangsa kami dan juga bagi kami. Terima kasih Bapa di surga. Itulah doa harapan kami, bahkan doa pujian kami yang kami alaskan hanya di dalam satu nama, yaitu Yesus Kristus, yang menjadi jawaban doa kami. Amin. Taparade maedeta sia nomor 45 ayat 1-2 aos tapasahatma peleata tu laon tanggap bencana. Tatanya kon ma peleata ali di bata mana mina di Banua Gijang horo harorone saluhut silehol-lehon nadengkan do nasauli bahasa nama uli udus kupasa tami masih anani lo mitu hami pilihan nami tu ho saya jalo mai gebiwap na khusus di jolum pasu-pasu mai jela ramuti aso parahasia kami pilihanon patibuhon harajaumu di tonga-tongan huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami asal gembir-gir hami mardok maliat itu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mi toniro di pamatatu hosado tugut ki rodi saluh atatu hupasahat Alia manami na di Banua Gijang, saya Pinurbadia Maguarmo, saya Roma Harajaunmu, saya saut malamoni roham di Banua Tungawas song na di Banua Gijang. Leho moto hami sadairaun hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami tu giutu pamujunan, palua mahami sian pangako. Ai ho
puna harajaon dot hagogoon rodi hasangapon saleleng ni leleng na amen. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midoho. Sae di padopakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amen. Amen. Ya. Di hamuna aka amanami inanami hahangin at minaribot baik na di Joron songoni na do di Jabu lau mengikuti kebaktian sadarion upasahat tamima sian perhalado horas selamat Natal do selamat tahun baru madihita saluhutna. Amin. Horas.